Petit tutoriel Attrape-Pixel pour imiter ces photographies avec des ciels dont les étoiles laissent des traces en rotation. Alors, ici c'est une image banale d'une bâtisse que j'ai prise et la première chose qu'on va faire c'est enlever le ciel et créer entièrement un ciel étoilé en rotation qui est le genre d'effet qu'on obtient photographiquement avec des poses très très longues. Première chose, je vais donc déverrouiller mon calque ici d'arrière-plan, je glisse le petit cadenas à la poubelle, voilà. Ensuite, je vais prendre l'outil de sélection rapide et avec l'outil de sélection rapide dont je vais régler la taille, alors ici je suis sur un PC, donc pour régler la taille au clavier, je peux utiliser par exemple la touche exclamation ou la touche 2 points, donc exclamation qui agrandit, 2 points qui réduit. Pour agrandir sur un Mac, vous utiliseriez par exemple la touche $. Alors, je vais balayer donc très rapidement le ciel. Bon, pour cet exercice, il ne s'agit pas d'avoir une très très grande précision de sélection, mais je vais quand même maintenant intervertir ma sélection pour que seul le bâtiment soit sélectionné et regarder ce que ça donne dans Photoshop. Ici les bordures de la sélection peuvent éventuellement poser problème, donc je vais zoomer un petit peu. Effectivement ça pourrait être un petit peu mieux, donc comme j'ai la CS5 ici, je vais utiliser tout simplement le rayon dynamique et rien que ça va déjà améliorer considérablement ma sélection. Je peux aussi ajouter un petit peu de contraste. Ici j'ai l'impression qu'il est un peu mordu, on pourra corriger ça du côté du masque, donc je clique sur OK et justement je vais créer donc à partir de cette sélection, je vais revenir en taille complète un masque et effectivement donc là il m'a mangé un petit peu du haut de la bâtisse, mais comme c'est sombre sur le fond sombre que je vais créer, ça ne se verra quasiment pas. Donc je vais rajouter un nouveau calque en dessous de celui-ci. Pour ajouter directement un calque en dessous, avant d'appuyer sur l'icône de création de calque, je vais maintenir la touche CTRL enfoncée. Ce sera la touche donc commande ou celle qui a une pomme sur un Mac. Je clique, voilà, donc mon calque est créé juste en dessous. Je vais choisir maintenant mes couleurs. Couleur de premier plan, noir absolu, très bien. Couleur d'arrière-plan, oui, je vais prendre comme ça un bleu nuit, j'étais déjà dessus. Et je vais prendre maintenant mon dégradé, mon outil dégradé. Pour le cas où vous l'auriez déjà utilisé, manipulé, on peut, avec un clic droit ici sur cette icône, réinitialiser l'outil. Et maintenant, de haut en bas, je vais tracer comme ça, un petit peu moins bas. Voilà, un ciel qui part du plus sombre et qui s'estompe vers un bleu nuit. D'accord? Alors maintenant, ici, je voudrais assombrir un petit peu mon bâtiment. J'ai plusieurs solutions pour ça. Je pourrais récupérer le masque de fusion qu'il a ou assombrir et créer un masque d'écrêtage après. Bon, je vais récupérer le masque de fusion, donc je vais CTRL-cliquer sur l'icône du masque, ça me récupère ma sélection de tout à l'heure. Ce sera donc commande-clic sur un Mac. Et maintenant, je vais aller chercher un calque de réglage. Je vais prendre par exemple un calque de réglage, non pas niveau, je vais enlever ça, plutôt un calque de réglage courbe. Voilà. Je vais baisser considérablement la luminosité et puis ajouter un point dans les tons assez sombres pour encore baisser la luminosité. Donc tiens, je vois qu'il n'a pas récupéré mon masque de fusion, donc je vais peut-être désélectionner, j'ai pas fait attention. Donc pas de problème, je vais créer un masque d'écrêtage. Donc pour ça, je maintiens la touche Alt enfoncée et vous voyez quand ma souris est exactement à l'intersection entre mes deux calques, je n'ai qu'à cliquer et on voit maintenant donc que je n'agis
que sur le bâtiment et non pas sur l'arrière-plan, donc mon ciel. Maintenant, je voudrais récupérer les dimensions de mon document parce que je vais créer mon ciel dans un document séparé. Parce que sinon, le script que je vais utiliser pour faire tourner mes étoiles va aussi faire tourner le reste de mon image et ça ne conviendrait pas à les faire chercher. Donc, un moyen rapide, sans même avoir à regarder la taille de l'image, je vais aller dans Sélection, utiliser Tout sélectionner. Et maintenant, dans le menu Édition, faire un bête copier, CTRL-C, le raccourci universel, CTRL-D pour désélectionner. Maintenant, je vais créer un nouveau document. Ça pourrait être CTRL-N ou Fichier nouveau. Voilà mon nouveau document. Il a récupéré exactement les dimensions de ce document-ci. Donc 1600 pixels par 1006 en hauteur. Très bien, je confirme. Alors ici, je voudrais passer ce fond-là en noir pour créer mes étoiles sur un fond dans lequel elles vont ressortir. Donc pour aller vite, je vais faire CTRL-I qui correspond en fait à image réglage négatif. Donc j'ai en fait passé du blanc au négatif, ça donne du noir absolument. Maintenant, la petite astuce pour créer des étoiles quand on n'en a pas, quand on n'a rien, ça va consister à partir d'un peu de bruit. Donc je vais aller ici dans Filtre, Bruit, Ajout de bruit. Alors je l'avais déjà utilisé avant, donc souvent vous allez trouver le réglage déjà fait sur uniforme. On prend Gaussien. Et après la quantité de bruit, pour parvenir à peu près à ça, elle va dépendre de la résolution. Donc là, pour avoir une granulation quand même assez apparente, ici j'ai besoin de 40%, mais encore une fois ça variera d'une image à l'autre. Je confirme à ce stade. Et maintenant, comme j'ai une image qui est strictement en noir et blanc, je vais introduire un peu de nuance avec un flou gaussien. Donc je vais prendre le filtre atténuation flou gaussien et je vais augmenter un petit peu la valeur par rapport à ce que j'ai ici. Voilà. Et là pour l'instant ça fait encore pas tout à fait un ciel étoilé, même si on est assez loin. Cette fois, pour s'en rapprocher beaucoup plus efficacement, je vais aller dans le menu Image, Réglages et je vais prendre l'outil Niveau. Alors avec Niveau, je vais augmenter à la fois les tons sombres, donc vous voyez glisser le curseur des tons sombres vers la droite, et à l'opposé le curseur des tons clairs. Et vous voyez donc avec une combinaison des deux, là je commence vraiment à avoir une sorte de ciel étoilé avec des étoiles plus ou moins présentes. Je confirme là-dessus. Je peux à ce stade redonner un léger coup de flou. Alors pour atteindre rapidement le réglage du flou gaussien, autrement dit du dernier fil que j'avais utilisé, je peux utiliser un raccourci qui est CTRL-ALT-F, qui serait donc commande-ALT-F. Je vais baisser mon flou, cette fois beaucoup plus modeste, juste pour arrondir un petit peu plus mes étoiles, et peut-être pour une touche finale, encore un petit coup de niveau, donc cette fois directement le raccourci clavier, CTRL-L, un petit peu encore de ton sombre et un peu de ton clair. Voilà, ça devrait me suffire. Maintenant, comme j'ai la CS5 et c'est un script que je vais utiliser qui ne se trouve que dans la CS5, c'est pas qu'on peut pas le reproduire l'effet autrement, mais ça prendra beaucoup plus de temps parce que vous voyez que vous allez voir plutôt que c'est un script qui comporte pas mal d'étapes. Alors je vais donc chercher d'abord la palette des scripts et le script dont j'ai besoin, je vais le trouver dans le menu de la palette des scripts et encore une fois il n'est disponible que dans la CS5 qui s'appelle que d'étoiles ce script et vous voyez il a beaucoup d'étapes. Il va notamment dupliquer mon calque et le faire tourner et le fusionner. Donc il va faire ça un nombre de fois assez important. Et c'est heureux qu'il le fasse à notre place parce que ça nous prendrait pas mal de temps. Alors je lance le script. Et l'exécution du script lui-même, elle va dépendre de la vitesse de votre ordinateur.
vous remarquez qu'à chaque duplication, il a passé le calque dupliqué en mode éclaircir pour en fait, éliminer le fond noir et donc superposer comme ça en rotation les étoiles que j'avais créées. Alors, je vais fermer maintenant la palette des scripts et puis apporter encore une petite touche à tout ça. Alors, ma petite touche, ça va être d'abord encore un coup de niveau, donc CTRL L. Je vais enlever ou rendre moins présente certaines traces étoilées, comme ceci. Et puis maintenant, je vais ajouter encore un peu de flou, mais cette fois, ce sera un flou qui va respecter la rotation de l'ensemble. Donc au lieu de prendre le flou gaussien de tout à l'heure, je vais prendre un flou radial. Alors, la valeur de flou, il faudra expérimenter. Là, ça me paraît peut-être un peu fort. Bon, on va expérimenter. Je vais mettre 5. Et ça me semble bien comme ça. 5, ça me semble une bonne valeur ici. Alors, vous voyez qu'il y a une rotation globale sur l'image, mais pour ce qu'on va faire, c'est pas grave du tout. Donc, maintenant, je vais réunir mes deux images. Et pour faire ça, je prends l'outil de déplacement. Comme je suis dans la CS5 et j'ai des onglets ouverts, je vais d'abord glisser l'image sur l'onglet de l'autre image sur laquelle j'étais en train de travailler précédemment, donc ma bâtisse. Je vais ramener vers le centre de l'image mon curseur. Je n'ai toujours pas lâché ma souris. Et avant de lâcher la souris, je vais maintenir enfoncée la touche majuscule. Ah, alors là, il se passait une chose, c'est que j'avais un masque de fusion et une sélection probablement disponible. Donc, je vais d'abord sélectionner le bon calque et recommencer l'opération. Si je reviens, majuscule. Voilà, là c'est mieux. Donc, vous voyez, mon calque étoile est maintenant au-dessus du calque de mon ciel. Et comme mon calque d'étoile a un fond noir, je ne vois pas le dégradé que j'avais créé pour le ciel tout à l'heure. Donc pour le voir, je vais utiliser le mode de fusion superposition qui va éliminer le fond noir. Et voilà, je pourrais bien sûr, si besoin, repositionner mes étoiles, mais vous voyez là, c'est tout à fait convenable comme ça. Et donc, il ne reste plus qu'à sauvegarder le document.